«Хьо стенах воккхавеза, сан майраллин бойза гӀар?» — хаьттира цо аз ца хьийдеш. «Кхечарна дагадеъча айса магуьйтур доцург ахь лелорах гечдеш, ас вон Ӏамийна хьо. Амма хаалахь, собар кхачалуш хӀума ю хьуна». Баьллачу бӀаьргах хи тассалц вийлина бойза гӀар, дог Ӏабина, эххар сецира. «Со мила ву, вийча а, ваьккхича а?» — элира цо халла, цӀенкъа охьа а хууш. «Цхьа куьг, цхьа ког, цхьа бӀаьрг боцу гуьйриг. Амма кортош даха дезарш кхебира ахь, хьоьстуш, тӀе куьг хьоькхуш. Со стен воьлу хоьтту ахь? Дагестанера эккхийна хьо тӀе а лаьцна, хьох имам а вина, 20 шарахь гехь лелийначу нохчех воьлу-кх. 20 шарахь хьуна тешаме гӀуллакх дира оха. 20 шарахь хьан сий лардина тхан наибаш. Амма оцу 20 шарахь цхьа а нохчийн наиб, Ӏеламча хьан диване ца хаийра ахь. Цараллехь уггар гӀийлачу, сонтачу санний, Ӏусманийн кхаж бели-кх дуьххьара кху чу охьахаа. Тамашийна хӀума дац хӀара?» «Тоийта забарш, бойза гӀар», — човхийра и Шамил. Бойза гӀаран веларо догӀмашка зуз хьадийра чохь болчу нехан. Массо а кхеравелла дӀахьаьжира цуьнга. Царна хаьара имам бойза гӀаран сий дойла. ХӀара имаман кӀант ГӀеза-Махьмас хӀокху лаьмнашкахь уггар лоруш болчу нахах цхьаъ хилар. Амма имаман буьрса амал а евзара царна. Ша оьгӀазваханчу минотехь